Okay, so next slide, please. Okay, next slide. All right, so what I'm going to do is I'm going to, first of all, go through what happened in each of these 16 events, okay? And then I will show you, I think it's 4 videos, which will show you how I dealt with the late arrivals of these students. Just see what's going on here. Okay, so in event 1, what I did, so this lasted from from 1 minute and 47 seconds, 2 minutes, 48 seconds. So I was just giving general instructions about the demonstration lesson, how this would be happening, okay? In event number 2, I kind of went into somewhat more detailed description of the task. Next slide, please. And then in event number 3, I described what would happen during task 2. In event number 4, this is where I selected Sandra, the student who is going to be at the blackboard, all right? And this is where she does her little curtsy, all right? Next slide, please. In event number 5, I distributed the handout, the same handout that you have, okay? And I gave some more instructions. In event number 6, I set up the groups in which the students would work. Next slide, please. Event number 7 is the first instance where something unexpected happens, okay? So here I was telling the students in groups, I was telling them that they would be given some time to plan what they were going to do, all right? And I was explaining the expected standards of accuracy, all right? And it is during this phase that the first late student walks in, all right? So we'll be looking at that, okay? And then in event number 8, I turned to the student at the blackboard and I explained to her what I expected her to do. All right, next slide, please. In event number 9, I repeated the instructions for the benefit of the first late student, all right? And notice when we look at this, you'll notice that I did it for the benefit of the whole class, okay? So essentially, this gave me the opportunity to repeat my instructions for the benefit of the entire class, okay? And I did this because these are very low-level students. I wanted to make sure they understood what I had said the first time, all right? And in event number 10, I told the students to start their planning, and I explained to them how to do this planning. Next slide, please. In event number 11, I gave some more instructions to Sandra, the student at the blackboard, and it is during this time that the second late student came in, all right? And you will notice when we look at this video that I deal with this late student somewhat differently, okay? I do not repeat the instructions for the benefit of the entire class. I talk just to him, all right? Next slide, please. All right? And you will notice when we look at this video that I deal with this late student somewhat differently, okay? I do not repeat the instructions for the benefit of the entire class. I talk just to him, all right? Next slide, please. So event 13, the students plan their instructions. Then in event 14, I really want to start the task. And so I'm explaining to them again, okay, you're going to have, I'm telling them how much time they're going to have. And this is when
late student number 3 walks in. All right, next task. Next, yeah. And in event 15, you will see how I told the student what was going to happen. Okay, so I did it in a different way from the way that I did the first time, the second time, and the third time. I dealt with this in a different way. Okay, and then in the last event, that's when I actually get to start the task. All right, so would you like to summarize? ท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายนะคะว่าเดี๋ยวคลิปที่เราจะดูนี่นะคะที่แบ่งเป็น16ช่วงนี่นะคะอาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะอย่างช่วงแรกนะคะอาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการทำกิจกรรมนี้โดยทั่วๆไปนะคะแล้วก็ช่วงที่2ก็อธิบายกิจกรรมนี้อย่างละเอียดนะคะช่วงที่3ก็อธิบายมันจะมีกิจกรรม1กิจกรรม2นะคะอธิบายกิจกรรม2ช่วงที่4เนี่ยอาจารย์ก็เลือกนักเรียนออกมาคนหนึ่งนะคะที่ชื่อแซนดราซึ่งพอเขาออกมาเขาก็เหมือนกับถอนสายบัวค่ะนะคะทำให้นักเรียนทั้งห้องเนี่ยก็ขำนะคะช่วงที่5ก็ครูก็แจกแฮนด์เอาท์นะคะช่วงที่6ก็แบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะแล้วก็ช่วงที่7เนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยเริ่มวางแผนนะคะว่าจะทำกิจกรรมนี้อย่างไรแล้วก็เป็นช่วงซึ่งนักเรียนที่มาสายคนแรกเนี่ยเข้ามานะคะซึ่งก็นำไปสู่ช่วงที่8ก็คือว่านักเรียนเนี่ยก็ช่วงที่8นะคะคุณครูนี่ก็ให้เหมือนกับว่าแนะนำก่อนว่านักเรียนแซนดราเนี่ยต้องทำอะไรนะคะแล้วก็พอแนะนำแซนดราเสร็จก็ช่วงที่9นะคะนักเรียนที่มาสายคนแรกเมื่อกี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายนะคะขั้นตอนการทำกิจกรรมใหม่อีกครั้งหนึ่งให้กับทางห้องนะคะเพื่อให้นักเรียนที่มาสายคนแรกนั้นได้ทราบด้วยนะคะแล้วก็เป็นการที่จะพูดซ้ำนะคะอธิบายซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งห้องนี่เข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมไปด้วยนะคะแล้วช่วงที่10นะคะก็ครูก็ให้นักเรียนเริ่มวางแผนที่จะทำกิจกรรมนะคะช่วงที่11ก็อธิบายนะคะแซนดราเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรขณะที่อธิบายก็มีนักเรียนที่มาสายคนที่2ก็เข้ามานะคะคราวนี้เนี่ยครูก็อธิบายเฉพาะนักเรียนคนที่มาสายคนที่2ไม่ได้อธิบายวิธีการขั้นตอนใหม่กับทั้งชั้นแล้วนะคะค่ะพอช่วงที่13นะคะนักเรียนก็เริ่มในแต่ละกลุ่มเริ่มทำงานช่วงที่14เนี่ยนะคะก็ครูก็ให้เวลานะคะว่าแต่ละกลุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยควรใช้เวลาเท่าไหร่นะคะก็มีนักเรียนที่มาสายคนที่3เข้ามาอีกนะคะเพราะนั้นช่วงที่15คราวนี้เนี่ยครูไม่บอกแล้วนะคะนักเรียนมาสายคนที่3ว่าต้องทำอะไรบอกนักเรียนคนที่3เนี่ยที่มาสายให้ไปถามเพื่อนนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างและช่วงที่16ครูก็ให้คำอธิบายนะคะเพิ่มเติมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะให้นักเรียนเริ่มนะคะเริ่มทำกิจกรรมนี้จะเห็นว่านักเรียนที่มาสายทั้ง3คนเนี่ยนะคะท่านอาจารย์มาคีเนี่ยก็ได้ดีลด้วยวิธีที่แตกต่างกันนะคะครั้งแรกอธิบายใหม่โดยที่อธิบายให้ทั้งคลาสได้ยินด้วยคนที่2ก็อธิบายเฉพาะตัวคนที่3ไม่อธิบายและให้ไปถามเพื่อนค่ะก็มีวิธีการจัดการปัญหาที่แตกต่างกันนะคะค่ะ over to you Thank you. Okay, so now what I'm going to do is I'm going to show you very short little snippets of video of these unexpected events where each of these students comes in, and I will show you how I dealt with each of these unexpected events. So video 1 please, down here. Okay, so let's make this full frame. There you go. All right, and if you can just click on this. Okay, wait, hang on. Okay, so just so you understand what you're seeing, okay, so this video was taken in 1997. So this is what I looked like in 1997. Okay, so here, these students,
They are the audience. They are like you, okay? And this student is the one at the blackboard, all right? And so remember, I'm giving the instructions about how they're going to do this, and let's see what happens. Now, I'll give you about 5 minutes or so to think about how you're going to be telling Sandra what you have there. All right? What we want by the end is, on the blackboard, what we want is something which is pretty close so that you tell the story. Okay? It does not have to be accurate in all of its details. Okay. So there, what I was doing was I was telling the students the standards of graphic accuracy that I wanted. Okay? So I was telling them, as long as you get the general idea of the story, that's fine. Okay? And then, as you noticed, this first student kind of sneaks in 5 minutes late. All right? And so what happened, so how do I explain to her what I've just finished explaining to all of the other students? That's the question, okay? And so what happens is there's a little extract of video which I'm not showing you. So what I do next is I tell Sandra, I give her more instructions about how to ask questions, clarification questions, all right? And the next video that I'm going to show you is how I tell her the information that she needs, okay? So interpretation, please. ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูนะคะ So, คลิปที่อาจารย์กำลังอ click ธิ on the บาย yellow. นะคะกิจกรรมแล้วก็ And then มี you will go to the next one. เซนดราก็ออกไปหน้าห้องแลบรอนะคะแล้วก็มีนักเรียนมาสายนะคะเข้ามานะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าการที่อาจารย์ดีลกับคนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการที่จะคล้ายๆว่าช่วยให้ทั้งห้องเนี่ยนะคะได้ทราบถึงขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการดีลกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเนี่ยก็ต้องดูในแต่ละสถานการณ์ให้เหมาะสมด้วยนะคะ All right, so let's see the next video. Can we go back to the screen, please? Okay, so what I'm doing there, the sound is not very good here, so let me just explain what I'm going to do. So I'm explaining to the student at the blackboard the things that she has to do, all right? And it's taking a while before anything happens, but basically notice how she's asking questions. Oh, so I have to write on the blackboard? You know, that is the kind of stuff that is happening there, all right? And the sound is not very good, but that's okay. And so that's what I'm doing there. And how much longer have we got? Okay. Well, it takes a while for the significant event to happen, but okay, we have to wait until the end. Okay, so here, can we go back to the screen, please? Pause it. Okay, let me just reverse back a bit. Okay, so I'll tell you. So this is the second student, all right? Now, I think we seem to have skipped a video, or I didn't have it properly queued up. But so when the first student came in, what I did was I repeated the instructions in public for the entire class, okay? So in that, with the first student, what I did was I took the opportunity to repeat the instructions for the entire class, all right? Now, this student comes in about 3 minutes later. And I really I was on the point of starting the task. And then this guy shows up,
Okay, so let's see that happen. Okay, so as you can see, what I do is instead of stopping the entire class, what I do is I tell him, can you please join this group? Okay, if you can go to the next video, so escape. Okay, next one, please. All right. So basically what happens here is, go ahead. Okay, all right. Okay, so this is where the third student. Okay, I'm sorry. I wanted to show you what happened. What I did with this guy. Okay, so basically what I did, I said, okay, can you please join this group? So I immediately put him into the group where I wanted him to go, and I very quickly explained to him one-on-one. Okay, you're going to do this, this, and this. Okay, so whereas the first one took much longer and it was public for the whole class, with this second guy, what I did was much quicker and I was talking to him exclusively. All right, what we've just seen is the third student come in. Okay, and notice how I deal with this student. So if you can close this one down and then go to the last one. Okay, so what happens here is by this time, I'm pretty fed up with these students coming in late, right? Because it's preventing the flow of the lesson, all right? And so what I tell this student, okay, I don't even bother to tell her what she has to do. I just give her the handout, and when I point to this group over here, what I'm saying is, okay, join this group and find out from these other students what it is that you need to do, okay? So to summarize, we have 3 different students who come in late, okay? The first student, I take the opportunity to repeat the instructions for the entire class. For the second student, what I do is I explain to him face-to-face when I put him in the small group, okay? With the third student, I've had it. I want to go on with the lesson. So for the third student, what I do is I just give her the handout and tell her, find out from the other students what I've done, okay? So 3 unexpected events, 3 different solutions, on-the-spot solutions to solving this particular problem, okay? And what I want to summarize, what I want to say is this is an example of classroom management in action, okay? So on the spot, I had 3 different solutions to deal with the same kind of problem, but I wanted to get on with the lesson, and therefore I had 3 different solutions for that, okay? And I think, would you like to do the interpretation, and then we'll end there. ค่ะท่านอาจารย์มาคีนะคะท่านก็ได้ให้เราดูนะคะถึงคลิปทั้งหมดโดยเฉพาะเวลาที่เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดทั้ง3ครั้งนะคะก็คือคนที่มาสายซึ่งอาจารย์ก็ดีลกับแต่ละครั้งเนี่ยแตกต่างกันนะคะทั้งนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้ง3วิธีที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเพื่อให้การทำกิจกรรมนี้ราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามเวลานะคะไม่ใช้เวลามากเกินไปนะคะครั้งแรกก็อธิบายซ้ำทั้งห้องเพื่อให้คนที่มาสายคนแรกเนี่ยได้ทราบด้วยครั้งที่2ก็
แล้วก็อาจารย์จะสังเกตนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็จะเลือกเข้ากลุ่มเองใช่ไหมคะเลือกกลุ่มตัวเองนะคะแบ่งกลุ่มไปพอครั้งที่2คนที่มาสายครั้งที่2นี้อาจารย์ชี้เลยว่าให้ไปอยู่กลุ่มไหนแล้วก็อธิบายตัวต่อตัวนะคะพอครั้งที่3อาจารย์ก็ชี้อีกว่าคนที่มาสายคนที่3เนี่ยให้ไปอยู่กลุ่มไหนแล้วก็ให้ไปไฟล์เอาจากเพื่อนในกลุ่มนะคะเพื่อที่จะทำเวลาให้พอเหมาะแล้วก็เพื่อให้เขาเข้าใจให้กิจกรรมนี้ดำเนินไปได้ไม่ไปขัดจังหวะหรือรบกวนผู้อื่นค่ะ Thank you, Ajahn Narapon. Okay, so I think this is the appropriate moment to end this presentation. Let me just again very quickly summarize what I have been saying in this talk. And then if you have any questions or comments, I will be very happy to take questions, whether from the audience here or from the remote audience in Hua Hin. Okay, so first of all, the quick summary. Okay, so what I said was that lesson planning and classroom management have to go hand in hand. Okay, you have to be a good materials writer or good lesson planner, but unless you know how to make this stuff happen in the classroom, this is not very useful. Okay, so it has to be hand in hand. All right. The lesson plan is a statement of your intentions of what is going to happen. Classroom management is what actually happens. Okay, and sometimes these are different things. All right. So classroom management is essentially about making on-the-spot decisions about how to deal with various kinds of classroom problems that occur spontaneously. All right? So the examples that I showed you today had to do with how does a teacher, in this case me, deal with the late arrivals of students. Okay? Now, I understand that in Thailand, students often arrive late. Okay? So you have to make these kinds of decisions yourselves every day in your own classrooms. All right? And what I showed you was that with these 3 different students, okay, the way that I solved this problem was different in each instance. Okay? And the later the student became, the shorter the amount of time that I spent on explaining what it was, okay? And this was because I wanted to actually start task 1, okay? And so that was the problem that I had to solve. How do I inform the students so that they know what they have to do, but how can I get on with the lesson? And those were the kinds of solutions that I came up with. So if you'd like to do the interpretation, and then we'll do the question and answer. ค่ะท่านอาจารย์ก็สรุปนะคะว่าการทำ lesson plan นะคะต้องสอดคล้องไปกับ classroom management ของเราคือเมื่อเรานำ lesson plan นั้นมาใช้ในห้องเรียนนะคะแล้วก็ lesson plan นั้นเป็นความตั้งใจของเราที่อยากให้เกิดกิจกรรมเหล่านี้นะคะในห้องเรียนแต่ classroom management เนี่ยเป็นการจัดการบริหารจัดการนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนซึ่งอาจจะแตกต่างนะคะไปจากสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะบางครั้งก็ต้องอาศัยการตัดสินใจในวินาทีนั้นนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ถ้าอย่างหนึ่งนะคะนอกจากท่านอาจารย์จะต้องมีทักษะในการเขียนแผนแล้วมีทักษะในการจัดการเรียนการสอนนะคะเพื่อให้เป็นไปตามแผนนั้นนะคะในห้องเรียนและยังต้องมีทักษะในการจัดการปัญหานะคะซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในห้องเรียนนะคะค่ะไม่ทราบอาจารย์เฉลียวศรีมีอะไรที่จะเสริมไหมคะตอนนี้ก็คงยังก็ลองฟังคำถามจากอาจารย์ก่อนนะแล้วอาจจะมีคำถามถาม Professor Mark ด้วยค่ะ Okay, well, this is the end of the part where I do all the talking. If you have any questions that you want to ask me, please feel, whether from this audience or the audience in Hua Hin, please feel free to ask me any questions. And if you would like to ask the questions in Thai, if you feel more comfortable asking the questions in Thai, please
do ask them in Thai. I have some very good interpreters right here, and I would be happy to answer any questions that you might have. ค่ะท่านอาจารย์มีคำถามไหมคะทั้งที่หัวหินแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะ but one thing I would like perhaps to suggest is to ask if any participants have the same kind of unexpected situations in their classroom and how they deal with it. What about that? Very good. Yes. ค่ะก็อยากจะเรียนถามนะคะว่าท่านอาจารย์นะคะเคยมีเหตุการณ์นะคะที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งแตกต่างจากแผนการสอนที่อาจารย์วางไว้ระหว่างที่อาจารย์สอนไหมนะคะและอาจารย์แก้ปัญหาหรือจัดการอันนั้นอย่างไรนะคะคือบางทีมันอาจจะไม่เป็นปัญหาร้ายแรงอย่างเช่นเนี่ยค่ะที่ว่ามีนักเรียนเข้ามาสายหรือว่าอะไรที่เราวางแผนไว้ในกิจกรรมแล้วนักเรียนทำไม่ได้แล้วเราแก้ปัญหายังไงอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยลองคิดนะคะอาจจะสัก2 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวลองยกตัวอย่างนะคะเล่าให้ท่าน Professor Markey ฟังให้พวกเราฟังเพื่อนๆฟังนะคะขออนุญาตเรียนถามนะคะจากทางหัวหินสัก2 ท่านดีไหมคะทางกรุงเทพสัก2-3 ท่านนะคะค่ะถ้าใครนึกออกเลยก็ยกมือนะคะแล้วก็ขอไมค์นะคะทางหัวหินนะคะส่วนทางกรุงเทพนี่ท่านอาจารย์ยกมือแล้วก็ท่านที่มีไมโครโฟนนะคะก็กดไมโครโฟนตอบได้เลยนะคะถ้าท่านที่อยู่ข้างหลังก็ลุกมาขอใช้ไมโครโฟนข้างหน้านิดนึงก็ได้ค่ะค่ะ so I'm asking for them to perhaps spend 2 minutes to recall what has happened in the classroom and share with us Very how good. they deal with it. Thank you. Apart from the questions if they have any ค่ะหรือท่านอาจารย์มีอะไรคำถามที่จะถาม Professor Markey ก็ยินดีนะคะได้เลยค่ะค่ะขอทางหัวหินก่อนไหมคะอาจารย์ Edward we have อาจารย์ Edward who is a fellow and is he here or he's teaching perhaps okay and if you have any questions or he's a fellow and we are sponsored by the Relo office here and he has kindly accepted the position to be here with us this is his 2nd year and perhaps as you're quite new there at school perhaps you have some situations, unexpected situations in the classroom at Wangregamun School, and I would like to hear, what kind of situation is that and how you deal with that, in terms of classroom management. Okay, well, as probably a lot of people know, here we teach the students at the school, but also the classes are broadcast live. And I think, as you saw in the video, I think it's quite important to keep the inertia, to keep the movement of the going along. And sure, unexpected things happen all the time. I don't think I've ever had a class that has gone on the way I imagined it would. So I think it's, as Dr. Markey said, I think it's very much an art. It's not particularly a science. I mean, you don't know really how anything is gonna happen. For me, unexpected events, the most important thing is, I think, just to blend everything together and to keep the lesson going as much as you can. I think when students are focused in on using the language, these kinds of distractions or things that happen, try to smooth them over. But at the same time, sometimes unexpected things happen, and it's a good thing. You get a question from a student that you never thought about. Okay. I also think, what I'm going to say too, my thinking about teaching is, if I learn something from the students in a lesson, then I think it's a very, very, it's a very good thing to have happen. So unexpected questions from your students, from the groups, as they work through the task,
are good things as well. So I hope that answers the question. May I make some commentary? Oh, well, would you like to do the interpretation first, or? Okay. Yeah. So let me react briefly to that. I'm sure that all of us have, at some stage in our careers, experienced what I am about to describe. So here we have this really good lesson plan, okay? And for some strange reason, it's not working in the classroom, okay? And as Ed was just saying, sometimes a student asks a question which is much, much more important than the lesson plan. And at that moment, you just throw the lesson plan out of the window and you work with the student's question. And some of the best classes I have ever given have been in that kind of moment, where you seize the time and where you use the students' questions as the basis for a really good lesson, okay? So this is really important. You know, do not be a slave to your lesson plan. Seize opportunities that present themselves. On the other hand, don't rely on this on a day-to-day basis. Bad idea. Thank you. ค่ะท่านอาจารย์เอ็ดเวิร์ดนะคะซึ่งสอนอยู่ที่โรงเรียนวังไกลกังวลก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเหตุการณ์ซึ่งอาจจะไม่คาดคิดดูคำถามจากนักเรียนนะคะที่เราไม่คาดคิดซึ่งอาจารย์บอกว่าบางครั้งเนี่ยหลายครั้งเลยเป็นคำถามที่ดีมากๆแล้วเราในฐานะครูเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากนักเรียนด้วยนะคะเช่นอาจจะถามคำถามซึ่งทำให้เราต้องกลับไปทบทวนว่ากิจกรรมที่เราบอกนักเรียนเนี่ยอาจจะให้ขั้นตอนซึ่งไม่ละเอียดพอนักเรียนก็เลยอาจจะไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้เราก็จะไปปรับปรุงได้นะคะเพราะฉะนั้นซึ่งอันนี้ท่านอาจารย์Professor Maki ก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรจะเป็นทาสของบทแผนการสอนของเรานะคะ Don't be a slave of your lesson plan นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเราต้องรู้จักที่จะปรับนะคะแล้วก็หลายอย่างซึ่งเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนในห้องเรียนนั่นเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างในการที่จะนำมาใช้บริหารจัดการการเรียนการสอนได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าท่านอาจารย์สามารถที่จะจดโน้ตนะคะเป็นบันทึกหลังสอนนะคะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในห้องเรียนมีเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งนอกเหนือแตกต่างไปจาก lesson plan เนี่ยนะคะแล้วเราแก้ปัญหาอย่างไรก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีๆนะคะเป็นเหมือนกับ action research ให้อาจารย์ได้เลยนะคะที่อาจารย์จะรวบรวมเอาไว้สำหรับในการที่จะแนะนำการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะ Thank you. Rito Uzarski has passed me this suggestion for a topic. So the question is it more important to use the language for communication, or is it more important to cover the material that you're supposed to teach that day? Okay? So this is, you will remember that I said there is often a tension between what the lesson plan says and what you actually have to do with the classroom management, okay? And this is a classic example of that, all right? Well, again, these are the kinds of split-second decisions that we have to make as teachers every day in our professional lives, okay? And sometimes a student says something which is so interesting and so provocative that you have to go with that student's suggestion, okay? Other days, let's say if you are behind in the stuff you're supposed to have covered in the week, okay? And it is Thursday afternoon and you absolutely have to cover the material, all right? So if a student asks a really interesting question, but you're 3 or 4 days behind for the week, all right? That's when you probably have to say, that's a really interesting question,
but I really have to finish the prescribed material. So this is a great example of that tension between the lesson plan and the decisions that you make. And it is always a decision that we make on the spot. Sometimes we make the good decision. Sometimes, in retrospect, we can say, I really should have gone with that student's question, okay? And so the decision to stay on track with the lesson plan was probably not a good decision. But we can only ever kind of figure that out in retrospect, okay? But we can always learn from our mistakes. And, you know, believe me, I have made a lot of mistakes in my life. โปรเซสเตอร์เมื่อกี้ได้พูดถึงที่คุณจูเอลได้ raise คำถามขึ้นมาถึงเรื่องว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสอนระหว่างเนื้อหากับสิ่งที่นักเรียนถามขึ้นมาและเป็นคำถามที่น่าสนใจเนี่ยเราควรจะตัดสินใจยังไงซึ่ง professor เมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างว่ากรณีว่าถ้าเราเนี่ยเกิดสอนไปช้ากว่าที่เรากำหนดในแผนการสอนแล้วมีนักเรียนตั้งคำถามขึ้นมาที่น่าสนใจก็เป็นหน้าที่ของเราว่าเราจะต้องตัดสินใจว่าเราควรจะ follow lesson plan นั้นหรือจะดีลกับคำถามของนักเรียนอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของครูตอนนั้นถ้าคิดว่าการที่เราจำเป็นที่จะต้องให้ cover กับสิ่งที่เราได้จะต้องสอนอาจจะเป็นว่ามันจะใกล้สอบแล้วเราก็คงอาจจะจำเป็นจะต้องให้เสร็จไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเราจะทำข้อสอบไม่ได้อันนั้นครูก็อาจจะต้อง go ahead กับตัว lesson plan แล้วก็บอกนักเรียนว่าส่วนนั้นอาจจะไว้ดีลตามหรือแต่ในบางครั้งถ้าเป็นกรณีที่เราอาจจะเรียนคิดว่าถ้าเราคิดว่าส่วนนั้นสำคัญกว่าและสามารถจะเก็บส่วนที่จะคุยกับนักเรียนตาม lesson plan ได้แล้วก็อาจควรจะดีลกับตรงนั้นเพราะนั้นการ reflect คือการที่ตัดสินใจตอนนั้นคล้ายๆเหมือนเรา reflect on action คืออะไรที่เกิดขึ้นครูก็ตัดสินใจตอนนั้นตามสถานการณ์ที่ครูคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้เรียนค่ะแต่ก็อยากจะขอย้ำนะคะว่า lesson plan นี้ไม่ใช่ที่สุดของการเรียนการสอนนะคะหรือว่าหนังสือเรียนไม่ใช่ทั้งหมดของการเรียนการสอนนะคะที่ว่าเราจะต้องสอนให้จบจนถึงหน้าสุดท้ายบทสุดท้ายนะคะเราสามารถที่จะปรับได้แล้วก็ในแต่ละบทแต่ละหัวข้อเนี่ยเราก็ต้องมีจุดประสงค์อยู่แล้วว่าต้องการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้อะไรทักษะอะไรนะคะคำศัพท์ครอบคลุมอะไรแต่ไม่จำเป็นที่ต้องครอบคลุมทั้งเนื้อหาคืออย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเขายังไม่ได้อ่าน passage นี้เลยนะคะเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยยังไม่จบยังตอบคำถามของ passage ท้าย passage จะมี10คำถามนะคะก็ต้องตอบให้จบซึ่งจริงไม่จำเป็นนะคะอาจารย์เพราะว่าเด็กไม่มีทางจะได้เจอ passage อีกแล้วในชีวิตนี้เขาเจอเฉพาะในห้องนั้นเท่านั้นอาจารย์ต้องสอนทักษะในการที่ให้นักเรียนได้ดีลกับคำถามอะไรก็ตามนะคะใน passage อะไรก็ตามในโลกนี้ซึ่งเขาจะไปเจอในโลกออนไลน์ในอะไรทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะช่วยกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเขารู้จักถามคำถามรู้จักที่จะพูดนะคะหรือเขียนภาษาออกมาใช้ภาษาเนี่ยสำคัญกว่าเนื้อหาในบทเรียนนั้นน่ะเขาเจอชั่วโมงนั้นแล้วเขาเลิกแล้วค่ะเขาไม่เจอเลยตลอดชีวิตเขาจะไปเจอเนื้อหาใหม่แล้วเราต้องสอนทักษะนะคะ I'm adding my comments on the teachers, usually they think that they have to finish the lessons. They have to finish their textbooks, their workbook, or else, that students won't be able to pass the examination. I was mentioning that, the content there, the passage there, the reading passage there, it's just once in the student's lifetime. They will never see that passage again the whole life. They will see the new passages. So what we need to do is to teach them the skills, how to deal with, the reading skills, how to deal with any passage they will meet, they will see, they will read. And especially these days of technology, online passages are everywhere. Exactly. So that's what I try to tell them that, don't just, stick to the lesson plan or to the textbook, but beyond that. Yes, absolutely. Listen to the wisdom of Ajahn Narapon. Great minds think alike. Are there any other questions, or shall we?
ท่านอาจารย์มีตัวอย่างไหมคะอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ที่กรุงเทพอะค่ะมีตัวอย่างเหตุการณ์ซึ่งอาจารย์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะเรียนเชิญอาจารย์กดไมค์เลยค่ะได้ค่ะทางค่ะท่านคะถามหน่อยสิว่าเด็กไทยขอถามภาษาไทยเด็กไทยเนี่ยจะอ่านได้พูดได้แต่เขียนไม่ได้การท่องศัพท์ยังสำคัญอยู่ไหมHer question is that the Thai students, they can read, they can speak, but they cannot write in English. And she's wondering if, vocabulary is still the important part that, the students need to memorize or not. Thank you for the question. Okay, so maybe can we on that button? Okay, so if you look on my website and you download the full version of the lesson plan, okay? So just go to the website, all right? You will see that in the full version of the lesson plan, there is a writing activity, which I think is task 3 or 4, something like that, all right? And so in the context of this lesson plan, task 1 is where the students, okay, so task 1 is where the students describe this, all right? Task 2 is where I then teach them the vocabulary that maybe they did not know, okay? And then I think that task 3 is a dialogue, okay? And then task 4 is where they are supposed to write what is going on here. And if I remember correctly, what I asked them to do is to write, so there is the perspective of the person who had the accident, and then I asked them to think about what the police officer might say, okay? And so what they have to do as a follow-up writing activity is to write the police officer's account of what happened here, all right? Now notice that this is task number 4. So by this stage, not only have they had lots of oral practice, they've had the opportunity to write a dialogue as well and to act it out in front of the class. And then the next task is the writing activity, writing the report from the police officer's perspective, okay? So what is happening here is that we're recycling the language that has occurred in tasks 1, 2, and 3, okay? So they've had lots and lots of exposure, and they are now supposed to write it up, maybe one paragraph, okay? And so they write it up, okay? And then what the teacher can do after that is you take the sample pieces of writing, you identify whatever errors might occur, if it's vocabulary, grammar, whatever. And just as before, you then provide suggestions for how the students can improve it, okay? So let's say, for example, that the students don't do a good job of putting their third person singular S in the present tense, okay? So you can say, okay, I understand the story, but we can be more grammatically accurate and correct, okay? So look at how you wrote this particular verb, okay? What is missing here? And then hopefully the student said, S, okay? So that is how you would incorporate the writing as part of this overall development of tasks, okay? And how you provide feedback to the students that makes their writing more correct, better writing. So you mean that the writing part, the writing activity should be built on from, the other activities, right? Exactly, yes, yeah. So in terms of what I was saying before about how you have to organize, this is not just one task. You have to build a sequence of tasks
all of which build upon each other. Okay? And so what I would suggest is that the writing part of this lesson builds on the previous 3 activities. The picture description, the debriefing, which is what we saw today, okay? The dialogue, yeah, the dialogue, and then the writing task is number 4. Okay? ค่ะท่านอาจารย์มาคีนะคะได้ตอบคำถามท่านอาจารย์นะคะว่าการสอนการเขียนเนี่ยนะคะน่าจะเป็นกิจกรรมซึ่งได้หลังจากที่เราได้สะสมนะคะความรู้ทักษะนะคะของนักเรียนมาแล้วนะคะจากเริ่มด้วยการให้พูดนะคะเตรียมคำศัพท์ให้นะคะแล้วก็เตรียมภาษาแล้วก็ให้เขียนนะคะแล้วก็การเขียนเนี่ยก็อาจารย์บอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างของกิจกรรมอาจารย์ให้เนี่ยแทนที่จะให้เขียนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสรุปเนี่ยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังให้เขียนเหมือนกับให้เราใช้ความคิดนะคะให้นักเรียนใช้ความคิดเพิ่มเติมว่าคิดว่าตำรวจเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรเขาจะพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนไม่อยู่ในลำดับขั้นตอนเหตุการณ์นั้นเราต้องคิดเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการคือทักษะการกิจกรรมการเขียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราโยนคำศัพท์ให้เด็กแล้วก็บอกว่าให้เขียนเรื่องอะไรแล้วเด็กจะเขียนได้มันต้องค่อยๆนะคะสะสมมาจากให้เขาคิดก่อนให้เขาลองพูดก่อนนะคะลองเรียงลำดับเหตุการณ์ลองดูซิว่าใช้ภาษาใช้แพทเทิร์นนี้ถูกไหมแล้วก็มาเขียนนะคะค่ะอาจารย์ศิวศรีมีอะไรจะเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะคือในภาพรวมอยากจะให้อาจารย์เห็นภาพสรุปว่าในการเราเขียน lesson plan ที่ Professor Maki พูดถึงว่าเราควรจะมีความต่อเนื่องถ้าดูจากตอนนี้เหมือนกับว่าการที่เราให้เด็กทำกิจกรรมตอนแรกขอโทษเป็นการให้คำสั่งให้เด็กทำจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆ pre activity คือ set up activity ให้เด็กได้รู้ว่าควรจะทำกิจกรรมยังไงในระหว่างที่ให้เด็กทำกิจกรรมนั้นก็จะเป็นเหมือน while activity คือทำไปหลังจากนั้น post activity ก็คือครู debriefing ก็คือมาดูว่าสิ่งที่ทำไปนั้นผิดหรือถูกถ้าถูกก็ภาษาที่ใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าไม่ถูกครูก็จะมีการปรับแก้ไขหลังจากนั้นอาจารย์จะพบว่าจะมีการบูรณาการทักษะอื่นเข้ามาซึ่ง Professor Maki ได้นำเสนออย่างน้อยก็2 task คือให้เด็กได้เอามาเป็นพูดเป็น dialogue สนทนาเพิ่มเติมจากที่หลังจากที่ทำเหมือนกับเมื่อกี้กิจกรรมเหมือน listen and draw ใช่ไหมคะคนหนึ่งเป็นคนฟังแล้วก็วาดภาพอีกคนหนึ่งเป็นคนให้คำสั่งแต่กิจกรรมเมื่อเสร็จสิ้นไปแล้ว post activity ก็จะเป็นการให้ทำ dialogue และที่ตามมาสุดท้ายคือ writing reinforcement ซึ่งเป็นการเขียนที่ไม่ใช่การเขียนที่มาจากสิ่งที่นักเรียนไม่เคยรู้แต่เป็นสิ่งที่นักเรียนได้ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นความมั่นใจก็จะมีแล้วจะหยิบบางตอนมาเช่นว่าตำรวจควรจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งอาจารย์จะพบว่าการเราให้เด็กทำ writing ในลักษณะนี้โดยสร้างบริบทออกมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า communicative writing เด็กรู้สึกว่าเป็นการเขียนที่มันน่าจะเกิดในชีวิตจริงได้ซึ่งงานเขียนแบบนี้เราก็น่าจะส่งเสริมให้เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะเดี๋ยวท่าน Professor Maki จะเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตต่อ Wi-Fi นิดนึงนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะProfessor Maki, I have one question to ask about distribution the worksheet and giving instruction. Should this be I mean normally I found that teachers always distribute the worksheets yes. and followed by the instruction. Yes. But sometimes I found that one student get the worksheet, they would be busy talking about the worksheets yes. and not pay attention to our instruction. Yes. How would? Well, if I had shown you all of the videos,
you would see that I actually give the handout, I think about maybe 5 or 6 minutes into the instructions, okay? And the only reason the instructions took longer was because of the late students, all right? So what I tend to do is to give the oral instructions first, and then I give the handout. Yeah, yeah. อาจารย์มีคำถามอีกไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์ Any question Yes. First of all, I would like to say thank you very much for your good opportunity and sharing your experience for us of all. I have seen your various technique and teaching technique on on your video clip. Yes. I think that the motivation is very good perception for the learners. I would like to just ask you, could you advise all of us here how to create the good way to motivate them to interact with the teacher in your class? Okay, so if I understand the question, you're asking for advice about how to manage this on the classroom management aspect, how to do these instructions, is that correct? Okay, all right. So as Ajahn Edward from Hua Hin said, unexpected things always happen, all right? And so the first thing is you must have a good lesson plan, all right? But when you are actually standing in front of your students, all right, you have to be ready to deal with these unexpected events, all right? And I think that this is something that comes with experience, all right? The more experienced you are, the easier it becomes, all right? I think that when you are a beginning teacher, that is when this is very complicated, right? But the more confident you become, you can take it in your stride, so to speak, all right? But I think that you have to give the impression, at least, that you are in perfect control of everything, even though inside your head you're thinking, oh my God, what am I going to do, right? So let me give you an example of something where I was thinking to myself, oh my God, what am I going to do? So I was in China, in the People's Republic, about 10 years ago. And I was going to give a workshop at one of the big universities in Guangzhou. And I was having lunch with the president and the deans, all the important people. And about halfway through the lunch, I said, okay, so how many people do you expect to come to this workshop? And privately I was thinking, okay, so this is China, there's going to be a lot of people. Maybe there's going to be 100 people, let's say, okay? So the president says, oh, I'm really, really sorry. We invited 1,000 people, but there's only 600 or 800 coming. I was thinking to myself, 800 people, oh my God, what am I going to do, all right? And I didn't know what I was going to do, and I was walking up on stage when I suddenly had the brilliant idea, okay, I know what I'm going to do. But I was within 10 seconds of walking on that stage and just kind of staring at the audience and not knowing what I was going to say, okay? That was a very, very close call. Now, on the, outwardly, I was not concerned. Inside, I was terrified, okay? It worked out. But so I think that, one of the things that I would like to suggest to all of you, there are moments when inside you are absolutely terrified because you don't know how to deal with this problem. Never let the students know, okay? Always project confidence, all right? It's, it's an art,
you're pretending, inside you're, but never let the students know that, okay? And usually you'll have a brainwave at the last moment, okay? That comes with experience. You become more self-confident. And if I can just make another remark, I know that for many of you, you have maybe 40, 45 students in your classroom. Is that about right? Okay. And we, in the States, we have much smaller classes, okay? But nobody has 800 students in their class, all right? And I was able to figure out a way of how to do the task that I was doing, which is actually very similar to this one, for 800 people, okay? So do not be dismayed if you have large class sizes, okay? There is always a way of figuring out of how to use these basic ideas and adapt them for very large class sizes. Thank you for the question. จากตัวอย่างวันนี้นะคะอาจารย์นำไปดัดแปลงกับบทเรียนของอาจารย์ได้นะคะค่ะสามารถที่จะทำให้บทเรียนเรานี่มีความแตกต่างแล้วก็น่าจะทำให้นักเรียนเรามีความสนใจมากขึ้นนะคะทำกิจกรรมอะไรซึ่งอย่างที่ว่าเป็น student centered นะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ดิฉันก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ Professor Numa Maki นะคะที่ได้กรุณานะคะมาเป็นวิทยากรพิเศษในวันนี้นะคะขอบคุณทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะที่ได้กรุณาให้การสนับสนุน TOT จำกัดมหาชนนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่มาเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะค่ะ I would like to thank you, especially Professor Numa Maki, for your kind acceptance of our invitation to be our special guest speaker today, and thank you, Joel from Rilo, U.S. Embassy Bangkok, for your kind support, and thank TOT Public Company Limited for your kind technical support, and also our team at Hua Hin, Wang Kai Gangwon Hua Hin Station. Especially, I would like to thank all the participants here and in Hua Hin for your kind participation, and I hope we see each other again. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ